saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Siũngamĩte saa 3:30 sya wĩoo, mũsyaĩĩsya, nĩna wĩkwatyo kana ũendee na kwĩthĩwa na kĩwĩoo kya kwaĩla. Na yavika ĩsaa yĩngĩ ya kũmanyĩthya maũndũ ala mavikĩe na ũkĩtĩka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, ti wa kelĩ, ti wa katatũ wa matukũ 15 mweinĩ wa thanthatũ mwakanĩ 2022. Eka tũkwate ala tũmanengete ũito ũtukũnĩ wa ũmũnthĩ kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ngwatanĩo ya Azimio One Kenya kũsyĩma Ũkambanĩ, ũngĩ nakw'o Kenya Kwanza yĩvaasya Akisii. Mawakili ma kũtetea Sonko kwasya nzama ya ũsakũani na mĩvaka ta yeekie makosa. Mũtetei wa kĩvĩla kya ũngavana kauntinĩ ya Kitui na tikiti wa Wiper kwasya kĩvĩla kĩu akakyosa ta simũ. Ene nthĩ kũendeea na kũteta kumanwa kwa kũng'aĩa kwa ngalama ya mĩkalĩle. Vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Veronica Syombua. Sharon Ndinda nĩwakwĩtha itwalĩle maũvoo maitũ kwa nzĩa ya meko. Ndikwĩa kana no ũtũkwatie nthĩnĩ wa Facebook ta Mũtongoi TV, YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Ũtũmani mũkuvĩ no ũtũtũmĩe kwa namba ya 23915. Ndiũthokya tũtambanie ĩmwe nginya mũthya wa maũvoo maitũ. Ngwatanĩo ya Azimio One Kenya Alliance nĩyatwaĩsya ndambũka yayo ĩngĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba kĩeleelonĩ kya kwĩvaasya mbaĩ ya Mũkamba kũkwata kw'oko mũkiti wa kĩvĩla kya ũsumbĩ ngwatanĩonĩ ĩsu, Raila Amolo Odinga. Vala ineena na ene nthĩ sokonĩ wa Mutha na Mũtomo Kitui kya Ĩtheo, Raila waweta kana nũkũsukumĩĩa silikalĩ kwete ũsũngĩo wa mũthya wa ũvungũlu wa mũuo mũvakanĩ wa kaunti ya Kitui na kaunti mũtũi ya Tana River, vala vethĩĩtwe na ũvungũlu wa mũuo katĩ wa ene nthĩ ma kaunti ya Kitui na aithi ma mbaĩ ya Kĩsomali kuma kaunti mũtũi ya Tana River. Raila nĩwaweta anyuvwa matukũ 9 mweinĩ wa nyanya ta ũkathĩnĩkĩa mũo wa kĩw'ũ ĩlembetanĩ ya Ũkamba na kwaĩlangya malelũ. Kavindanĩ kau, Raila aiweta kana ngavana wa oyu wa kaunti ya Kitui, Charity Ngilu, nũkũendeea kũthũkũma nake silikalĩnĩ ya ĩũlũ. Onesmus Kyalo nũkũtũvuvĩa vilingi witũ wa maũvoo. Ngwatanĩo ya Azimio One Kenya Alliance nĩyatwaĩsye ũteti wayo kauntinĩ ya Kitui kĩthitonĩ kya kwĩvaasya mbaĩ ya Mũkamba kũkwata mbau mũkiti wa kĩvĩla kya ũsumbĩ ngwatanĩonĩ ĩĩ, Raila Odinga, ũla watongoanĩsye na atongoi kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba e vo mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, ngavana wa kaunti ya Kitui Charity Ngilu na mũnyanya wa Makueni Professor Kivutha Kibwana, seneta wa kaunti ya Kitui Enock Okio Wambua na ndongoi ya aka kauntinĩ ya Kitui Irene Kasalu, vala Raila eneena na ene nthĩ sokonĩ wa Mutha ũla wĩ Kitui kya Ĩtheo, waweta ũvungũlu wa mũuo ũla wĩthĩĩtwe katĩ wa ene nthĩ ma Mutha na aithi ma mbaĩ ya Kĩsomali kuma kaunti mũtũi ya Tana River nĩũvika mũthya kwa kwaka kambi ya ita mũvakanĩ wa kaunti ii syelĩ. Sasa tutatoboa hii mpaka ili watu waweze kutembea mpaka huko chini. Sawa sawa? Pili, vile mmeuliza, mnataka kambi ya GSU ilete hapa karibu. Na hakika tukitengeneza barabara hiyo, hali ya kutokuwa na usalama itakwisha. Lakini kwa sababu ya kuhakikishia hakuna mhalifu yeyote ambaye anakuja hapa, tutaweka kambi ya GSU hapa hapa. Raila nĩwaweta ũsu ũtongoi wa nthĩ ĩĩ akaĩkĩĩthya mũo wa kĩw'ũ ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩwathela na kũnengane lĩu wa mwolyo ta nzĩa ĩmwe ya kũkitana na nzaa na kũĩkĩĩthya malelũ nĩmaĩlangywa kwa iwango sya ĩũlũ. Shida wanalia tena ni mambo ya maji. Najua hata hapa vile vile kuna shida ya maji, sio? Maji ni uhai. Bila maji hakuna maisha. Sawa sawa? Kwa hivyo hii tutaweka kwenye kipaumbele kabisa. Mambo ya maji ije karibu pale wananchi wanaishi, ili wakina mama, watoto wasihangaike kwenda mahali mbali sana kwenda kutafuta maji. Alafu wakimaliza masomo, watapata kazi sawa sawa. Pale ambayo wanaweza kupata mshahara mzuri, ili kuinua hali yao ya kimaisha na kusaidia wazazi wao. Sio kazi ya kusukuma wheelbarrow. Ni kazi, ni kazi. Unataka kusukuma wheelbarrow? O kavindanĩ kau, Raila Odinga nĩwaweta kana ngavana wa kaunti ya Kitui Charity Ngilu nĩwaĩle kumĩa masemba ma kũkitĩa kĩvĩla kya ũngavana vaa kauntinĩ ya Kitui, kwa kĩla Raila waweta kana nũkwendeew'a mũno kũthũkũma nake silikalĩnĩ ya ĩũlũ. Tutaimarisha kutoka 15% hadi 35%, 35%. Itatoka juu na kuja hapa chini. Ni hiyo itawezesha serikali ya kaunti hapa, hiyo mtu ambaye nyinyi mtachagua, nyinyi ndio mnajua. Kama itakuwa ni Malombe, kama itakuwa ni Musila, hata kama itakuwa ni mama, mimi nataka kutoa hapa nipeleke Nairobi. Raila nthĩnĩ wa ndambũka yake nĩwatwaisye sokonĩ wa Motha na Mũtomo ila syĩ Kitui kya ĩtheo, sokonĩ wa Kalundu mũsyĩnĩ wa Kitui na kwa Vonza ila Kitui Rural, na kũya mũsyĩnĩ wa Mwingĩ vala atongoi kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba na ala metambanĩtye nake mathingĩlĩla vata wa mũuo mĩvakanĩ ya kaunti ya Kitui. Shida za watu wa Motha ni mambo ya insecurity, na juzi walilete, President Uhuru Kenyatta ameleta KDF officers, tuka set up, they are setting up a camp here ili mambo ya insecurity iishe once and for all. Ona twasinda na Raila na Martha, mwone Mũtomo kwambĩa kwĩkala ũndũ ũngĩ, nũndũ thĩna witũ nĩ kĩw'ũ. Mimi nawaomba kĩndũ kĩtawa Kamii, ethĩwa nĩ kaunti ya Kalonzo Musyoka vala ũsyaĩwe. Ala makwasya Kamii twĩkenda kuoko wako kũkw'a. Nake Mwandu Martha Karua, na ũla ũnanyuviwe ta mũnini wa Raila Odinga nthĩnĩ wa masemba ma kĩvĩla kya ũsumbĩ, nĩwatwaisye ũteti wa kũkũnĩa maleve ngwatanĩo ya Azimio One Kenya Alliance kũya Kerugoya, vala waweta ena mũĩkĩĩo nĩmakwosa ũtongoi kuma kũla kwĩ Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta matukũ 9 ma mwei wa 8, vala wamenda ene nthĩ kũnyuva atongoi ala mena kĩeleelo kĩseo, aiathana kũkitana vanene na maũndũ ma ũlũsani. Kila mpango kwa serikali inahitaji pesa. Ile uporaji iko Kenya siku ya leo, ile matumishi baya ya pesa za umma na wizi tupu, isipokomeshwa, hiyo maneno yote haiwezi endelea. Nĩtwanyitanĩra? Tu wapinzani wetu, niko na ujumbe. Tukisema tutapambana na ufisadi, wacha kufikiria ni wewe tunasema. Karua nĩwaweta kana makaĩkĩĩthya nĩ kwongelwa mbesa silikalĩnĩ sya mũtiũko na kũkĩlya maũndũ ma ũiiti va nthĩ ya Kenya. Karua ekwatiswe kũtwaĩĩsya ndambũka sya ũteti kũya kauntinĩ ya Kirinyaga na Embu. Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Twĩ a ũtetinĩ, mũnini wa mũsumbĩ William Ruto nĩwatwaĩsya ũteti wa kwĩkũnĩa maleve kauntinĩ ya Kisii, vala nthĩnĩ wa ũneeni wake wavũthĩĩsya ũneeni wa mũtongoi wa Azimio One Kenya Raila Odinga ĩũlũ wa ngũa sya mĩtumba. Nake ngavana wa kaunti ya Masakũ aitwaĩsya ndambũka ya kũsesenga ene nthĩ kũkwata mbau ũteti wa Kenya Kwanza kauntinĩ ya Makueni, vala waweta kana silikalĩ ya Kenya Kwanza noyo ĩtonya kũtethya mwene nthĩ. Joseph Kĩtheka na ĩ ngewa. Ĩtina wa ngwatanĩo ya Azimio oka kũtambũka kauntinĩ ya Kisii mĩthenya mĩvũthũ, nake William Ruto na ĩkundi yake ya Kenya Kwanza nĩmatambũka ĩngĩ kauntinĩ ĩsu, angalau kũendeea kũmesũva ene nthĩ asu kũendeea kũmakwata mbau ũsakũanĩ mũnene ũkĩte. Iko na watu wako na kiburi mingi na madharau mingi. Ruto aineena ovie vaasa ĩvango ya kwĩsong'oa kwa kula, aiweta vai kĩndũ kĩtawa deep state vaa Kenya. Alishindana na Moi, si ndio? Kitendawili akashindana na Kibaki. Kitendawili akashindana na Uhuru. Nyinyi mkipima, Kitendawili anawezana na huyu hustler kweli mkiona? Tumewashinda na mbinu zote. Hawana ajenda, sera yao ni mbaya, wanataka kufunga mtumba, wamefunga kampuni ya Keroche, wanataka kufunga kanisa, wako na shida na sadaka. Ati sasa wamekosa ajenda, ati wamebakia na mambo mawili. Wanatengeneza opinion poll, ati alafu wanasema ati wako na kitu inaitwa deep state, ati na system, ati hata nyinyi mkinipigia kura ati wataiba. Sasa nyinyi watu wa Bonchari, mimi nauliza nyinyi, si mnajua mimi nikisimama hapa mimi ndio deputy president ya Republic of Kenya? Ni kweli ama si kweli? Sasa mimi nataka niwaulize, iko deep state ambayo mimi sijui kama deputy president? No ta ĩngĩ ngalama ya maisha yĩ ĩũlũ mũno, aiweta moselela ũtongoi nĩmekũtheesya ngalama ya syĩndũ, angalau kũokoa maisha ma Mũkenya. Bei ya vyakula imepanda, ni kweli ama si kweli? Lazima, kwa vyovyote, lazima tupunguze gharama ya maisha Kenya. Wananchi wengi wanalala njaa. Wananchi wengi hawana vile ya kulisha familia zao. Na matatizo yetu kubwa ni kwamba kuna watu wanajiita viongozi, hawajawahi kulala njaa siku moja, hawajui kulala njaa ni nini, wanasoma kulala njaa kwa magazeti, na hawajawahi kutembea mguu tupu, hawaelewi kupiga lami mpaka kiatu ikatike ukitafuta ajira ni nini. Mwaka huu, mimi nawauliza watu wa Bonchari kwa heshima kubwa, mkubali tuunde serikali ambayo inaelewa lugha ya mwananchi wa kawaida. Nake mũnyanya wa ANC Musalia Mudavadi nũtũla mũtĩ Raila kwa kwenda ũvinga viasala wa mĩtumba, aiweta ũsu tawo viasala ũla mũnene vaa Kenya. Yeye anavaa suti ya kutoka London, anasema afunge mitumba. Anataka wewe utembee uchi? Imagine. Mũsumbĩ aitwa ũũ? William Ruto. Kavindanĩ kau nake ngavana wa Masakũ, Doctor Alfred Mutua, nĩwatongoesye atongoi angĩ ma Kenya Kwanza, e vo spika wa mbunge nene Justin Muturi, kũendeea kwĩvaasya ekali ma Makueni, vala Mutua aineena watavya mbaĩ ya Mũkamba ĩvingũe metho, na ĩeka ũkengwa, aiweta ta vate kĩndũ mbaĩ ĩkakwata ungu wa Azimio la Umoja One Kenya. Ukambani alikuwa anapata nearly 99%. Yu tũũngye vaa Mutua nĩtĩtye kula, poll ila syĩkiwe tĩkie ti 50-50. Ruto ena 50%, Raila ena 50%. Huyu mzee kura atatoa wapi? Kumpigia huyu mzee wetu wa kitendawili, kupigia Azimio, hakuna jambo litabadilika. Itakuwa ni wale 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 watu wamekuwa kwa serikali wakiendelea kuwa kwa serikali. Ĩla wasakũĩa mũndũ, mũndũ ũsu ĩ loyal kwaku. Lakini ĩla waetewa mũndũ atonyeleelw'e mũtĩnĩ, nĩ loyal kwa mũndũ ũla wamũtonyeleelye mũtĩnĩ. Joseph Kĩtheka, Vilingi wa Maũvoo. Mawakili ma ũla waĩ ngavana wa Ilovi Mike Mbuvi Sonko nĩmaleana na mũnyungunyĩsyo onthe ala ovisa mũnene wa ũnyuvani Mombasa ũnanenganie kavindanĩ ka kũlea kũmũvĩtũkĩthya Sonko kũkitĩa ũngavana wa Mombasa kyumwanĩ kĩvĩtũku. Matongoew'e nĩ Wilfred Nyamu, Dan Maanzo na John Kaminwa nĩmatavya koti wĩ mwanya wa IEBC na wa kũthũima makoani ma ũnyuvani kana maneekie ũte, manaendie ũte na mĩao kũmũvata Sonko mwanya wa kũkitĩa ũngavana kwa kũatĩĩa ũtw'ĩo wa mwene kĩvĩla Wafula Chebukati w'oka. O na ũu wĩ o vo, mawokili ma ovisaa mũnene wa ũnyuvani Mombasa maitetea nĩmaweta kana mena itumi mbĩanu kũmũsiĩĩa Sonko, na mũno ũw'o wa kana Sonko nĩwang'uthũlilwe kuma kĩvĩlanĩ ta ngavana nĩ mbunge ya kaunti ya Ilovi. Ĩkoani yĩu yĩkwĩkwatĩw'a kũendeea mũthenyanĩ wa ũnĩ. Benjamin Mwaka nĩ mwandĩki witũ. Mike Mbuvi Sonko na ũla ũkũmantha ũngavana wa kaunti ya Mombasa na tikiti wa Wiper kwĩsĩla kwa mawakili make, nĩwathingĩlĩla mbee wa IEBC kana ovisaa woo mũnene wa ũnyuvani kũya Mombasa ndanaĩ na kĩtumi o na kĩmwe kĩanĩu kũlea kũmũvĩtũkĩthya kyumwanĩ kĩvĩtu. Maiweta ũneeni wa Chebukati wa kũmũsiĩĩa Sonko kũkitĩa ũngavana waĩ mũvĩtũke nĩ ĩvinda ĩtina wa kũũngamw'a nĩ koti wa ĩũlũ. CRO was just excitedly bent on disqualifying the interested party out of malice. So you're saying the returning officer had a predetermined result? Yes. That's what you're saying in short. A fixed mind. Koti nĩyenda wokili wa mũvĩa wa kũlũnga mĩtuo, EACC, kũelesya Sonko itumi sya kũleana na ĩsyĩtwa yake o na ĩtina wa kwĩthĩwa vau ĩtinanĩ EACC yanenganĩte lingilia kwa nzama ya IEBC ĩtumbĩthye ĩsyĩtwa ya Sonko listinĩ ya ateti ala me ĩlevenĩ ũnyuvaninĩ ũũ mũnene ũkĩte. Mister Nyamu, did IEBC do a list to the returning officers? And if it did, list of aspirants to returning officers? Yes. It did. Was Sonko's name there? It was there. It was there. Actually, okay. It had been gazetted. There's a gazette notice. Good. IEBC disagrees because just like EACC is independent, IEBC has an argument that it is also independent. Mawokili ma Sonko meweta katĩ wa maũnyungunyĩsyo onthe ala mavikĩtw'e mbee wa koti, vai ũndũ Sonko ũtonya kũũngamw'a kũkitĩa ũngavana wa Mombasa ethĩwa mbee ĩkoani ĩla yĩ mbee wa Supreme Court ya kũleana na kũvetangwa kĩvĩlanĩ yĩinamba kũthela, ũtw'ĩo wake ũyĩkwatĩw'a kumw'a kwĩ ũnĩ. That the people of Mombasa, just like every other Kenyan, have an inalienable right to choose freely and be represented by a leader of their choice. Ũndũ wĩ o vo nĩ ũvuũkyo kwa mũteti wa ũngavana vaa Ilovi ngwatanĩonĩ ya Azimio Polycarp Igathe, ĩtina wa koti kwĩkya ĩtheka ĩkoani ya kũleana na kũvĩtũkĩthw'a kwake. Ũtanu ta ũũ ĩngĩ nĩ kwa mũkiti wa ũngavana Murang'a na tikiti wa UDA Seneta Irungu Kang'ata, ĩtina wa koti kũweta vai kĩtumi kya kũmũsiĩĩa ayũkitĩa ũngavana ũũ kĩnanenganwa kĩanĩu. Ateo kwa mũteti wa ũngavana na UDA vaa Ilovi Seneta Johnson Sakaja vena kĩo. Nzama ya kũthũima kĩsomo kya ĩũlũ yekyetheka degree yake kuma Team University ya Uganda. Ndilivotea vilingi wa maũvoo kuma vaa kaunti Ilovi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Ngavana wa mbee kauntinĩ ya Kitui, Julius Malombe, na ũla ĩngĩ ũkũkitĩa kĩvĩla kĩu na tikiti wa Wiper, nĩwamũtavya mũvinzani wake Kĩema Kilonzo kũeka kwananga ĩvinda ayĩtetea kũla kwĩ nzama ya mĩvaka na ũsakũani ya IEBC. Ayasya ona ketha nũnanengiwe tikiti wa kyama kya Wiper, ndanaĩ atonya kũvĩta ũsakũaninĩ. Malombe eneenea ndeto isu sokonĩ wa Waita ĩvindanĩ ĩla ũkwĩkũnĩa maleve. Lina Mũsangi nũkũtũelesya. Ngavana ũũ wa mbee wa kaunti ya Kitui amatũngĩa mũvea ekali aa ma Waita na Kitui kwa vamwe nũndũ wa kũmũkũnĩa kura sya mũthũngũlũlo ĩtina wa ũtw'ĩo wa koti. Nĩwamwenda ũla waĩ mũyumbe wa tene wa Kitui kya ũmĩlonĩ wa sua Kĩema Kilonzo kũekana na makoani o vala kwĩsĩla kwa mũsili wa makoani wa Kĩema ũnatavisye kamitii ka kũsila makoani ka nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC kana enda kura ii sya mũthũngũlũlo ĩsyokewa kũelesya kana sinatwaĩswa kwa ũw'o na haki. Kũnendie kũlika ũkola wa nomination wa kyama kya Wiper o mĩtũkĩ. Taliki 5 mũtaviswe taliki 4 ũtukũ, kana 5 mũkyamũkĩĩa, kana nĩmwaĩlĩte kũi kũnthũngũlũla vaya Mwingĩ town. Mũnathi kwa wingĩ mũno mwangũnĩa kula. Nĩ mũvea mũno, wose mũvea wakwa na kula syonthe ila syakũniwe Kitui County. Nyie noosie 9892 nĩasya. Nake Kĩema wa Kĩlonzo akwata kula 80. Malombe nĩwamwenda Kĩema kũeka kwĩnosya, akũelesya kana ona anengwa tikiti ũũ wa kyama kya Wiper no wĩa wa mana. Asyai Kĩema wa Kĩlonzo, kinyũkĩa andũ ma Kitui kĩsandoo. Ona wanewe certificate ĩsu ya Wiper, wĩsa kwĩthĩa nĩ ta ĩthangũ yekw'a katĩ ka kyoonĩ. Ĩngĩ nĩwamenda avinzani make matwaĩsye ũteti wa maendeeo na ti ndeto nzei ite na meka. Kũũngama ũkyasya nyie nĩngwenda kũtw'ĩka ngavana nĩnĩsakũe, waĩlĩte kwamba ũtonya nũndũ ndũnasyawa ĩyoo na ndũnauma sukulu ĩyoo. Ĩla wathũkũmie myaka ĩsu ũthũkũmĩte, ũtonany'a kwonany'a kyaũ weekie andũ? Ĩla yĩtawa na Asũngũ performance track record. Record yaku yonany'a kyaũ? Ngũripoti ya vilingi wa maũvoo kuma Waita Mwingĩ ya Katĩ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Atongoi na ateti nĩmendeka meyumĩlye na kũtetea mwene nthĩ ĩvindanĩ ngalama ya mĩkalĩle yambatie mũno kumanwa na thooa wa mauta wĩ ĩũlũ, vala kwĩ yo thooa ũsu wambatie kwa silingi 9 kwa mauta onthe. Ene nthĩ isionĩ sya Matũngũlũ kauntinĩ ya Masakũ meweta kana atongoi aa kwa oyu masembanĩtye na maũndũ moo ene na kũlwa nĩ mwene nthĩ ũla ũmakũnĩaa kura. Mũsyaĩĩsya eke tũkwate maũvoo asu kuma kũla kwĩ mwandĩki witũ wa maũvoo Boni Mũtisya. Alungu ya myei kauta, mwene nthĩ nake nũendee na ũvinyĩĩka na kũkwatwa nĩ mokũlyo maingĩ na kĩũyũ kũkonany'a kwambata kwa mathooa ma mauta na ala methĩwe mayongeleka o kavinda kwa kavinda na kũtia mwene nthĩ e mũvinyĩĩe nĩ maũndũ ma kĩũkwati. Nthĩnĩ wa ũneenany'a na amwe ma ene nthĩ mũsyĩnĩ wa Tala nĩmeelesya kana ve na thĩna mũnene nthĩnĩ wa maũndũ ma kĩmĩkalĩle. Aingĩ moo kwĩthĩwa maitelemanga mũno na kwambĩĩa kwota mateũlilikanwa nthĩnĩ wa maũndũ moo ala methĩawa maitwaĩĩsya kĩla mũthenya. Na ũyĩsa ĩthĩa mauta mambatĩte na rate yĩ ĩũlũ, kũmaanisha ithyĩ ananchi ma kawaida ti ta twĩ value kũũ Kenya ĩĩ yitũ. Ithyĩ twĩ avinyĩĩku mũno nũndũ thooa wa mauta twĩw'a wambatie. Yu silikalĩ yĩkw'o yĩnatwĩte nĩ kũtwololoesya maũndũ na yu tĩkĩtaĩw'a kũsaanĩsye twĩ avinyĩĩe mũno. No kũng'ang'ana na maisha kũu tũyũkũlya silikalĩ yĩkw'o ĩmanye ũndũ ĩkũtũokolea nũndũ twĩ avinyĩĩe. Mathooa ma mauta mavikĩe na kwambata namo maũndũ ala angĩ onthe mekwatĩwe kwambata, na aingĩ ma ene nthĩ na mũno ala me ngalĩkonĩ ya ũkui mena wia kwambatya mathooa ma ngalĩ o vamwe na maũndũ ala angĩ, na kũvikĩa na kwasya kua kana wĩa woo naw'o kũvikĩa na ũtheea. Nasisya ndikwona ve kĩndũ kĩ mũtaa. Uchumi ũkĩtĩte ũng'aĩa vandũ va ũtheea. Kwoou ndikwona kĩndũ nye kĩ mũtaa. Nĩtakwa nũkw'a nĩ mũvinyĩĩe. Ndyĩsĩ kana angĩ mew'a me avinyĩĩe ũu. Nũndũ ĩla twaisye tũmanthĩwe ũndũ uchumi ũvangwa, tũtonya vangĩwa uchumi tũketha twĩ mbee. Na tũmota twingĩ vaa ithyĩ ta andũ ma bodaboda nĩ twa loni, na twingĩ nĩtwaandĩkwa. Na kwa mũthenya ona ndwĩa customer ongele silingi ona ĩmwe, ona ndũmwĩa ongele 10, ndongela. Yu tũyũkũlya mũsumbĩ, mauta mambata ĩ, ithyĩ twĩsaĩka ata? Ithyĩ wananchi wa uchumi ũũ wa nthĩ. Aya, kĩngĩ. Twĩ ĩvindanĩ ya ũteti na kũnyuva atongoi kĩla aingĩ ma ene nthĩ maendee na ũkũlya nĩ ene nthĩ kwĩthĩwa metho na kũsakũa atongoi matonya ũmalilikana, na mũno mũno ĩvindanĩ yĩĩ mwene nthĩ ũvinyĩĩwe nĩ maũndũ ma kĩũkwati na maũndũ namo maendee na kweta. Kethwa ve mũndũ kũu Ũkambanĩ kwaĩka accident kana kwĩka thĩna na ndaavika vo, ũsu nĩ wake. Amũtethisye na kyaũ? Mũkakilĩsya myaka yathela, mũkanengawa mauta ma kĩlũmo. Mũndũ akaikala kũya na mũka maĩya na ananae, na ĩsa ũmũnenga ala tũvesa twenyu mooyie kana maĩvawa, mũsyoke mũkũnĩe ũkula. Mwĩtwona thĩna myaka yĩana? Myaka 10 twekalaa Akamba tũte kĩndũ twĩkwa nĩ silikalĩ. Tũte silikalĩnĩ. Sisyai andũ ala matonya ũmũtwaa silikalĩ na mwĩkala silikalĩnĩ na makamũtethya. Mũndũ asakũawa atũtethye, through kwĩsĩla malelũ, kwĩsĩla kĩw'ũ, kwĩsĩla lĩu, kwĩsĩla mĩũnda, kwĩsĩla whatever. Yu syĩndũ ivandiwe nginya, ona kau ivandiwe wesa ĩthĩa ti ũndũ ũmwe na moi. Yu kena teananw'a ĩ, kawĩla kaku no ka silingi 10, na we na 10,000. Kwamba ũndavya ĩ, we wia atĩĩvaithye. Wona ndunia, mũndũ vandie ndunia nĩ nthelu. Vilingi wa mavuku matala Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mũsyaĩĩsya, eka tũkwate ũthũmũo mũnini, nĩngũsyokethya o ĩngĩ. Itambaa ii nĩsyo isova sila sofa set ũsyonaa siĩtwe kũu Nakumatt, ma supermarket ene. Ĩĩ. Lakini nakwa nũndũ nakwa nĩnendaa kwĩka andũ makwa nesa. Ngĩthi kũũa isu sya andũ asu, nũkotũmĩaa makwa ma mota nũndũ nĩmendete mũno. Nĩ mũsyĩ noonaa andũ maitilanga mboka na vangaa wĩa wa mboka nĩ wa iveti. Ĩndĩ ĩla navikie kũu, maisha mambinĩanĩsye o vandũ. Nae fix nĩathĩthĩa nĩ mbokanĩ. Na kĩla wĩa w'onthe wĩkaa nĩwendaa profit. Kwoou wĩkaa ũkacalculate o margin affordable kwa customer. Ndũkamũ exploit asembe. Na kompyuta nyo ĩno nĩvingũe cyber yakwa. Wendekaa kyaũ na kyaũ na kyaũ? Wĩa ũyũ wendaa ĩ, ũketha wĩ na yĩiko. Yĩiko ya mũthemba ĩva, yĩiko ya ngasi, ya makaa? Nyie ndũmĩaa ya makaa. Na mwatũ ũkũnengaa kĩlo 15 sya ũkĩ wa nzũkĩ. Kaka nĩ vitu? Ĩĩ, mwatũ ũsu ũkũnengaa kĩlo 15. Nũ ũseũvĩtw'e na kĩlo 15? Kĩlo 15. Isu nĩ kwa ĩtina wa myei ĩana? Myei 3. Wĩa nĩ wĩa vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtawa Steven Mwema. Studio tũneenanĩsye maũndũ ma viasala. Twĩthĩane. Ve na ũũ kũthĩnĩtye kwa ĩvinda yĩasa, Olive Health and Nutrition Clinics twĩ na ũsũngĩo waku. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta mũtambũko, thĩna wa malenyũ, kwambatwa nĩ nthakame, sukalĩ, mathĩna ma ĩvu na itau sya nda, kĩũngũĩa, mathĩna ma nzĩa sya ũsyai, thĩna wa kũema kũkwata mwana, kũthũwa nĩ syĩndũ kana allergy, mathĩna ma kĩkonde katĩ wa maũũ angĩ. Twĩ na kĩliniki mũsyĩnĩ wa Masakũ, Kitui, Matuu, Mombasa, Thika, Meru na isio ingĩ sya nthĩ ya Kenya. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee nthĩnĩ wa kĩliniki kya Olive Health and Nutrition Clinics, kana ũneene na Doctor Mwangi kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ ya simũ, 0714366766. Nĩnaũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, tũendee na kũtambany'a ĩmwe. Avisaa mũnene wa ngwatanĩo ya ũtetea aini vaa Kenya, MCSK, Ezekiel Mutua, nĩwenda ene kũndũ kwa kwĩtanĩthya, na mũno ala matũmĩaa mbathi kwĩvĩa license. Ndaweta kana aini aingĩ nĩmaendee na ũthĩna mũno me ũkyanĩ wa kĩtai, o na kũtw'ĩka mbathi syoo nĩsyĩthukĩĩaw'a mũno. Ezekiel eneenaa kavindanĩ kala weethĩwa na kĩkalo na ene sianda ũkambanĩ wa Mwala. Daniel Mwongela nũvikie kyathĩnĩ kĩu na atũmbanĩsya ĩ ngewa. Avisa mũnene wa ngwatanĩo ya kũtetea aini vaa nthĩ ya Kenya, Ezekiel Mutua, ndaneena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa kĩkalo kĩ mwanya na ene sianda kĩvathũkany'o na ene viasala ũkamba wa Mwala, nĩwaelesya kana aini aingĩ maendee na ũnyamaa mũno na kũtw'ĩka mbathi syoo nĩsyĩsĩkĩe mũno, vala waelesya kana kyu kyumanĩtwe na ene viasala, ũndũ ũmwe na kũndũ kwa kwĩtanĩthya kwĩthĩwa mataĩvĩte koti ũla waĩlĩte. Aini maitũ ta Mercy Masika, aini maitũ ta Willy Paul, ta Bahati, maĩle ĩtha me billionaires. Lakini mbathi syoo sinawa kĩla vandũ, katika matatũ, katika kĩla vandũ. Na wĩthĩa mũndũ ndena kĩndũ. Na yu nũndũ wa kĩtumi kĩu twasya no nginya tũlikye polisi, nũndũ polisi ĩmo ma enforce ya mĩao. Katiba yitũ section 40 subsection 5 yasĩtye the government has an obligation, the state has an obligation to protect the intellectual property rights of its citizens. Yu Ezekiel eenda atandĩthya ala matũmĩaa mbathi nthĩnĩ wa ũtandĩthya woo kũĩva mbesa isu, o ũndũ ũmwe na ene matatũ, nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana aini vaa nthĩ ya Kenya mainaendeea na kwĩkala ũkyanĩ vandũ va kweteela mese kwingĩĩw'a. Atwĩũkĩte kana wĩthĩe twaeleanwa, nĩ kana wĩthĩe andũ nĩmakũlya makũlyo, wĩthĩe tũinathi ũkwata andũ kĩtumbo, nũndũ no ũseo kũelesya ananchi, na tondũ andũ ma biashara naseo kwitũ ti adui maitũ, nĩ andũ twenda tũthũkũme namo. O na anasiasa ala meũtũmĩa mbathi katika kambeini syoo, nĩmesĩ, nĩmaĩle ũmanya kana mbathi isu meũtũmĩa maĩle kũĩvĩa, na ve license syoo. Nĩ o mĩtũkĩ nĩtũũsielesya nesa, na ĩtũmaandĩkĩte aingĩ tũkamanenga invoice, lakini tũ expect andũ maĩve, maiketeele moke ũkwatwa ĩ polisi. Na mũthya, Ezekiel nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwa ateti ala meũtũmĩa mbathi kwĩkũnĩa maleve. Ndaelesya kana mavinda kũthi ala angĩ nĩmethĩĩtwe maitũmĩa mbathi kwĩkũnĩa maleve, o kavindanĩ kala ene mbathi isu methĩĩtwe mateũtetheka o na vanini. Tumepata hii utaratibu, tutaenda kwao. Yule ambaye hatakuwa amelipa kwa wakati ule umepeanwa, kwa maana invoice yetu iko na notice, grace period ya 1 month. Sasa tutaanza kuwashika. Na tumerecord wengi, hata campaign zikipita, lakini hukuwa umelipa, but you played music. If our officers have recorded that event, we'll prosecute you in court. Whether ulipita ama hukupita, lakini ulicheza muziki. Unapita hapa ukisema hupangwingwi, huo muziki ni wa member wetu. Yu metho melekelwe kwa ene kũndũ kwa kwĩtanĩthya na ala matũmĩaa mbathi viasalanĩ syoo kũĩva mbesa ila syĩkwendeka vate kũingĩĩw'a. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Mwala, kauntinĩ ya Masakũ. Na tũithi kaunti ya Mombasa, silikalĩ ya kaunti ĩsu nĩkũkananw'a na syĩko sya ũlũsani na wangangany'a vala methĩĩtwe mate kũĩva mathiĩ ala mataĩtwe nĩ mĩvĩa kĩvathũkany'o kauntinĩ ĩsu. Kwĩanana na mwene kĩvĩla wa ĩkundi ya kũtetea aki sya mwene nthĩ ya Muhuri Khalif, nĩ kana nĩmakwatĩte maũnyungunyĩsyo maingĩ, na vala kwa oyu mĩtũkĩ nĩ kya wokili Lumatete Muchai, na ũla wĩthĩĩtwe aithũkũma kaunti ĩsu kuma mwaka wa 2008 nginya mwaka wa 2020, kũlea kũĩvwa kĩmanza kya silingi milioni 126,621,590 kũvikĩĩa oyu. Angelina Musee nĩ mwandĩki witũ. Na mwene kĩvĩla ĩkundi ya Muhuri Khalif Khalifa, nĩ kana silikalĩ ya kaunti ya Mombasa ndyaamwĩva wokili Lumatete Muchai kĩmanza kya silingi milioni 126.6, ĩtina wa kũthũkũma silikalĩ ya kaunti ĩĩ kuma mwakanĩ wa 2008 nginya 2020. Hizi pesa ambazo Lumatete adai ni kazi ambaye ashafanya na anangoja malipo. Na kitu ambacho kidogo chatushangaza kwamba hizi kesi, baadhi ya hizi kesi zimeanza kwa kutoka mwaka 2008 mpaka leo. Kumana na maũnyungunyĩsyo aa kuma kwĩ mĩvĩa kĩvathũkany'o, yuyu silikalĩ ya kaunti ya Mombasa kwĩsĩla kwĩ Gavana Ali Hassan Joho nĩyakũlw'a ĩvikĩe kũĩva ilovia ila itaĩtwe kwa mĩtũkĩ. Sisi twasema malalamishi kama haya ya ufisadi, Hassan Ali Joho lazima achukue masuhulia kwa maofisa wake ambao wa chini. na yeye lazima achunguze. Ĩngĩ nĩwaweta kana ngavana wa kaunti ĩĩ Hassan Joho nĩwaĩlĩte kũtwaĩsya ũkunĩkĩli kwĩ maovisaa ma kaunti. Kwĩlilikanwa kana nĩwendekithisye kwĩthĩwa minista wa itheka ngwatanĩonĩ ya Azimio One Kenya ethĩwa ĩkalika ũtongoinĩ mwainĩ wa nyanya, eweta kana nĩwaĩlĩte kũambĩĩsya kũkitana na ũlũsani nĩ kana ene nthĩ methĩwe me na mũĩkĩĩo na ũtongoi wake. Twataka Hassan Ali Joho mwenyewe asimame afanye uchunguzi. Manake asipofanya hivyo, na kama mnavyojua, Azimio limependekeza awe waziri wa mambo ya ardhi, na lazima atuoneshe kwamba akiingia kule atasimamia, atapigania mambo ya ufisadi. Lakini aanze hapa kwanza, aanze hapa, na wale ambao wamefanya kazi wanangoja malipo, wawalipe. Na si hii kesi, imekuja kesi nyingi sana kwa watu washafanya kazi, wangoja malipo, lakini hawakulipwa. O na ũu wĩvo, nĩwaweta kana nzikaĩo syoo sya kũmũkũlya mũandĩki mũnene wa kaunti ĩĩ Job Tumbo avikĩe kũĩva mathiĩ ndaavikĩa kũĩva kũvikĩĩa yuyu. Aweta kana ve na mawakili amwe ala methĩĩtwe mayĩĩvwa vala aelesya nĩ ũvathũkanu na mĩao. Na katika uchunguzi wetu umeonyesha kwamba kuna mawakili walipwa, na hili jambo ambalo likatutia joto kidogo, tukauliza kaunti kwa nini mawakili wengine walipwa na wengine wanakaa miaka hawalipwi. Mara nyingi sana tukaenda ofisini kwao tukataka kujua ili watupe majibu kutoka mwezi wa pili, na sasa tuko mwezi wa sita, lakini kaunti haikuwajibika kabisa. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Na tũiminũkĩlya na maũvoo ma ndũnyũ kumana na kwambata kwa mathooa ma mauta mũthenyanĩ wa ĩyoo. Atandĩthya sokonĩ wa Kibwezi nĩmeũteta mathooa ma malĩu ta mambĩĩsye kwambata. Ngewa yĩĩ yĩewa nĩ athooi na ala mevikĩte sokonĩ ũsu kũtũnya nĩ kumanwa na kĩ vala ũkũlyo waumw'a kũla kwĩ silikalĩ kũkunĩkĩla mathooa ma mauta na ala maendeeye kwambata ngalama ya mĩkalĩle vaa nthĩ ya Kenya. Kennedy Mũlinge nũtũmbanĩsye ĩ ngewa. Sekta ya ũtandĩthya nĩ ĩmwe katĩ wa ila siendee ũkũnĩka kumana na kũendeea kwambata kwa mathooa ma mauta vaa Kenya. Sokonĩ wa Kibwezi na vala atandĩthya aingĩ mekwatasya malĩu moo kuma kaũntĩnĩ sya nza maikũnĩka mũno kumana na ĩtambya yĩĩ. Soko wa ũmũnthĩ twĩ na challenge kya mathooa, ikosi yĩ ĩũlũ nũndũ wa transport, mauta me ĩũlũ, na kũu mũndũ e prefer kũũa ĩluu kana ĩnyanya, nũndũ now'e kelĩ kana katatũ, lakini ĩkosi yĩuĩka nũndũ nĩkwenda manyanya, maluu, kĩtũngũũ. Ĩkinya yĩo yĩ kwa athooi ala mavika sokonĩ ũũ kũũa syĩndũ kĩvathũkany'o. Maisha nĩmaendee na kwĩthĩwa me ĩũlũ mũno, especially kwa athoosya o na athooi. Ta yu ũmũnthĩ soko, andũ aingĩ nĩmaemiwe nĩ kũũa syĩndũ. Nĩmeũsyenda lakini thooa nũmaemie. Walya ũsisya, mbaa mboka, mboka nĩendee na ũvanda. Nĩũkĩte kũũa manyanya na makovisi na syĩndũ mbingĩ, lakini neethĩa syĩndũ isu ivandie vyũ. Weethĩa ona yu yambidi nĩnũke ona ndakuĩte syĩndũ mbingĩ ta cabbage. Nĩũkĩte kũũa na silingi 50, lakini yambidi nĩsyoke nũndũ natamũkĩwa 100 kana 80. Ĩkovisi ĩla ĩthũku vyũ, ĩniini. Kũu market nĩyeemie vyũ vaa Kibwezi. Ĩũlũ wa kwenda silikalĩ kũsesea ene nthĩ kwa wongeleku wa mathooa aa ma mauta, atandĩthya mayenda silikalĩ kũsesea viasala syoo na ila siendee na ũkũnĩka kumana na kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle. Ithyĩ amama, matũkũne busi nĩ kana wĩthĩe asara ĩla yĩthĩĩte ĩilika ĩla twatewa mboka vinya, nĩkwĩtha mwene nthĩ nde na ũwezo na nde na ũtonyi wa kũũa mboka na mbesa mbingĩ. Ĩngĩ nĩtwaasya mũno, kwoou tũmesũva matũtetheesye matũkũne busi nĩ ketha wĩa ũũ ũendee. Vilingi ndũnyũ kuma Kibwezi kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Mũsyaĩĩsya, vau nĩvo tavika mũthya wa vilingi witũ wa maũvoo. Ndiũtũngĩa mũvea nũndũ wa kũtambany'a naitũ na nũndũ wa kũsakũa maũvoo ma Mũtongoi TV. Nditũngĩa mũvea onthe ala maaĩlya maũvoo maitũ nĩkwendea kĩwĩoo kya kwaĩla, kĩwĩoo mbovo. Tiwa nesa.